Kanana hairiba, aiga thambalsnaga panthungi lambi semkhre. Apangmi nangbu karimta tadribro. Thambalsna dingarang nupa amada magi hana nungsinarambani haibra kaino. Amada chenkhre. Kari haiba. Achumbane ina hairisi. Haijinaba nate. Chenkhre ma dingarang. Thambalsna chenkhre tabada asawbagi ifutto kangkhre. Tapna tapna mangki mayangsu taki. Ahibo nangi wase thajaradrani yambo. Thajau. Asuk sanglaba matam nang ay loina duna lakpasida nang buminam thanam kiba mikup amatasu yaukidre. Hana su haikre. Hojik su hairi. Nang na aigidi lingdraba punsi khongloini. Nang di hana dagi hauna chensi chongsi yadabanina ahalaman tharakduna nangalhongnaba mangon ka halagi ko. Yambong. Wayamna ngangan bisizado lohongbagi wafam pusilakpada ikaiduna nonthakre. Ngasisu magi thauna pumba nupa thokpa matawna yandem tharak soibagum soidatkre. Asawba loke lakiba momon minok loktuna mayumda harau harau chinglembiga loinana hankre. Haina kiba tung inna nupa mayumdagi mi tharaktuna walepnakre. Mangon karaktuna lohongbagi walepnaduna aphaba numit thaban yengduna mera haiba thaduna pangkhalakpada numit amada waroi potpure. Sekharga sizaga. Ten kraba matamgi manung hiyangai gi pangkhalakpa tarani pan manumitta lohongba haiduna lepnakre hojikte. Waroi potpuba numit ki numidangi matam chinglembiga punna chak pukham amatada chak chaminai. Chak toklaba matung meragi thabalda hangchitlang punsigi oiba wari amaso ngasidi mangolduda fam wari sanai luna tinabi mamanabi anido. Siza lembia. Nungsidra meragi thanilse thasina si tharakpa matamdadi nangdi na pamlamdam thadoktuna chatke hairani ko. Sumang matonda satliba sanari singsina nangna chatkibada wana khanghorani ko. Chinglembia. Kasidi pukning yam nungsi siza. Ningol punsi haidoklabani nangdi. Nupa mayumna laktuna yumlai umanglaida hairang lirang karabadi nangbu makhoigi oirani waleplabani. Namit masingsu yamlaklaroi ko. Ngasi nang ay amatta oina harauda yamna punbase handak mapokidi phangaroi. Lembi punsi lamkha yaurakle. Adubu nangbudi kakkauba leiroi. Ita nungsibi aigi punsi sina leiri makhaidi. Lembia aina hena chatningde yumse thadoktuna adubu amuksu pamung magi masai kon waithonglani khalubada amuksu khongse thangdoktuna chatningi. Chatlo nangna pamunakta chatpada kanana sanangbu thengdi siza. Adubu punsi ichelna tokhaina khrani khalubada aidi wadaba ngamde. Luna tinabi mamanabi anido thawal mangalduda jejet konsinna pukning nungsiraduna kappe. Mengi ingi hainaba meragi thawal mangalsi ngasidi maisa pure. Maugi singda changadawrabi sumang urong khillabi masam leisaramba sai kaklamba ngasidi meragi purnima thanil numitsida arthapumna makmangkre. Yumji kakfai tharabi siza tombi angom ningol mahakto tapna mengjabi mera thana loikiba hiyangai tha yauraklabada haina kiba numit magi lohongba numitni. Thonganda ningthizaraba jeep ama mabu thinbagi ngaiduna leikre. Kaina mamanabi singdo wawa kiba loiraba matung poloi setpa loiraba matung photographer duna makhal makhal gi photo laure. Photo namba loirakpada tombishnana imagi bema siza. Ima warak chetpina mani haiduna nangbu hek pokpanama aibu warauno ko. Ima kaino nang nangangiba mayamdubo. Imabu aina waraukiba numit amatta yaukide. Imana aibu phanaba singnaba warak watembada aina karigi imabu khoikhalingkha tharuni. Aidi ingol pokpini. Icha ningolbu karida soikigadage haiduna cheksenjabani ithaunine. Amarumda samasigi mino. Nangsu hayengoi khanglakani. Mama mingthol phanglaba matam macha amagidamak mama amana kayagi matik wajaba haibado nangsu khanglakini. Imana ne
Kai amomgum nangonda masum kangkibadi ichabu kupsen senabagini. Ichana ne nama aibu waruganuko. Ima waroba haiba wahido haiganuba. Ibani gi ima icha oibagi warise yamna lapthoknaba male. Nachana ne matam pumnamakta imabu awangba thakta thamgani. Pokpibasu nahakni. Taibang panbu masak khanghanbibasu imanani. Mama machado adumna pukmen paumenai ngahaki matung ikan Canada kaina thoklamdagi mapanda ben khongbagi makhol tare. Khoinau mata single loinana mamtop mayai thorakle. Bordugi nakanda famle. Ayuk anganbada lengkiba kundo paring angobado punsi leipun oinaba tilliba miyamduna saki oinaba siza amadi sekhardo huknakre. Luhonglaba matung chahi ahumgi matunggi warini. Leikaigi miwangang nabi nupi khara. Kaidauri hojikti sak phasai napal tawkhiba chanaba yaba nate. Hojikti kari thoe. Yumgi mau ama oi haidunasu chanaphamdi leitredana. Khangde ichemsi dusu mangak sampairagane mapam yongnaba laktuna inkige haide. Aina ta tawrini. Aigi cha imoda ko iram nahana mapamdi yormadabani. Khambi ibema samkhyana di yam pamjakidabani. Hojikti mamita masu phangdrabanina ahaldu laiman oiduna wakhal leina naridana. Siza haisigi haktaktane sagaisi muttoraba. Aina di nahando samkhyada hodokpibani. Afaba nupi ama lei luhongnaba tawsi. Mamau ahansidi awathabi laba oire mamitta macha uraroi. Amaromdana nupana ani lonba sekharna ahanba nate. Masidine matangni yadabagi tangai phadabagi lonba tabani. Karigumba nupi thidaba tho handang mapoksi magidi sagaisi atum tumkiba tabani. Aigi wahida wakhaldi khanba horabani samkhyado. Leisang ibema aikhoina di makhoibu kairuini leikaini nungsibiduna pangwa wabiba. Adubune itemsina di phattana uine. Mamau nupi u mangolgi masak uibise asigi michangchang. Yeknabana kana marupna kana khandokpa hibagi wangmala lamle. Amasisune ikai khangda shuru adum le naisillaga. Ikai khangdabada siza mamai thabadama. Kok mapamda chatkige haiba leiteba. Ngasai sune kiraga luhongbane haiduna ingudamgi pham thaba chatkani haiduna maki simduna chatkibane. Nattene kanana muk neklurino mabo onthokpani. Karamba angawbina mabu neklurino ba pham thananaba. O kanana oini haige magi bidhomukhi haiduna ne neklubane. Bidhomukhi dusune angawbagi doctor da layengdradi yararoi. Asomna ayuktuda hotel machagi Sizagi maramda leisang khambi amadi damini wangangnari. Chagi tangi mahaubudi sizagi maramda puthoktuna wari sanabana hena mahau leibadawna tawi. Somdana kamdauri numitsimagi ayuk fairel haiba thadugi wau thangnaba leichil marakta moirang phizal hakpa ina fiduga sambun marakta tangjabi samjirei khwangdana thamba leikho. Ningthijabi maugi singda chalabi sizado bidhomukhiga nupa mayumda pham thaba chatpagi awat apa yengsile. Ingodam santigi machanupi Brindagi luhongba numitni. Nupa mayumda pugadaba chitha nantha haudanaba yengle. Bidhomukhi so hek siza hoiga yumthangnana leiminaba leikaigi machi manemni. Amaromda magi aruba wata thokta sintawna famni. Hai siza leirum phido yaurabro. Yaure iche. Madu maruni ne. Iche luhongbada leirum phi yauribasibu kari maramgino. Apangbi leirum phi haibase chingtam amata oibagi marini. Amaromdane yuman punsida nauna khongdarakliba bor gainyado hayengwai tung koiba phau mari tatnadanaba haiduna leirum phidunane chingtam amata oibagum makhoi anigi maridusu taigadoini. O adugi oire luhongbada leirum phi yauribase leirum phi haisina amata oibagi langladune takliba.
Asumna Bidhomukhi amadi Sija wari sana sana pugadabasing awat apa yengsilingai tarubidu yam sauna changai. Aduga Bidhomukhi Bidho ibema nangbu ngaurabo natraga sarai haurabra haibani. Kaidawrage ni tarubia. Natti nang angang maksu natre nacha namaudagi hendoktana namitta nasu urabhauba wakhal tadeni ko. Inena nungaitabado karino haibado mayek singna takpiyu kaidawge. Mayek ta ngango hairabani na phare ngangagi. Yengoi migi yumban punsi grihasti da nauna khongdarakliba macha poktabi awa thabi laba sija haisina migi kangthondu da mombak tharudoisibu tawhairiba thabak loba u mangolgi masakni ma dawna macha poktradi kamdoba ha khannaba koktuda inena hairise amukta pusilaga khanthau kaidawge. Nakanda leirum phi ama pairaga leiriba sijado lepa ngamlakte masa pumba nik lawi akanba wahai singduna thotlabi leina gumbi magi thamoido machet kaya thokna segai bire magi wahai singduna mabu manga khaiga thanba ngamdre ikairingai maraktuda amukka hena ikaiba pige haiduna tarubina changsilaklaga khutta pairiba leirum phido tap mullaga nangumbi u mangolgi masak oibi amana senglaba leirum phido paibana tiknati khangaba naton chabi nangnasu gulab sajaningi boire uhai pandabi mahi yandabi namaido ikaidrani he kari wakhaldagino nangna pham thaba chatkani haiduna laklibasibo. Sija mitludagi ingagi nonglikum pangkhak oiraba pirangi irik sing sintharakle maral leijadaba pirang singduna maning tamli mamai mamit ngaksangang lepli magi mataududa nungai tramale Bidhomukhi changsilaklaga inena yawhaningdabado ipha phajana yawruno haiba yabani mibo adu khakna mamitta macha ude haiduna handhana khanbagi thabakto toksi kaidawge kangkhatlibro nangise ha awa thabi labase nupi ne na mabu kaidawrudoino mamitta macha udraga ine mamitta macha udaba nupidi nupi natabro natte nupi natiye phijet phigaine saba laidibi yare tupiro ahal ne haiduna hanbirabani natradi thaksilik langkairani phare inena wayam na ngangbagi mathau sutade pham thabase aisu yawraroi. Bidhomukhi sijagi khudang du tap launa pai kadudagi yamna phingna thoki ho kese yawbidrasu kese mi yam lei nacha nupa ko khan lahen po e haiduna hairubane yawbidrasu kaidiye leikai sida mi yam leye mi wate tarubi aina hairubadane yawge ngaktani awa thabi labadugi michangdaga leiradana phai adubadi ngasida nate aruiba matam lakhiniba. Asomna ningdol pomna mathanta leihawi ngangduna lakchakibani tarubido somdana kamdawri maphiga hongdakai hikna kapli sijado sekharsho ayuktuda thabak ama chatlubadagi hanjilakbani sijana pukning nungsiraduna kappado hek urure kidawri sija kappadi kidawre pak hek khomde sijado adum kaptuna le si kidawragi wani nangna kablidubo sekhargi wahai singdu taragane hene heli kapningba phawa adubo kappadu thingbadi ngamjade kaplagana hena benjaboida tawi mana adumna lepa khamba leita kappa uraga sekharso thawai wajai masu khangi khangdaba natte sijana yumside heklak ngaidagi nungaiba haibadu karino khanglaktrabani masu khangdaba natte nungsi panthung oiraga hena nungaigadra manakta leiraga awaba pumba koklani khalubani adubu khuding maksigi tayonabada ngakta awabana nongmagi marib hengalakliba imungda sitliba asaba nungsit sor honbada warabani masigi khalubada wai luhongbagi pham thaba chatluni haiduna harau chatkiba sijana mafi phau hongdoktana phamungsida kaptuna leirambadu ubada khangi wa amadi leire adubu mahak wafamdu khangdoknaba hanglabasu walot pakanba sijana magi wahangi paukhom pirakloi haiba khangi masu ngahakte tumin magi kangthonduda makhongdu yantharaga phamlagale kappa yaba kaplaba matong shijado hantharakpa matamdani sekharda muna yenglaga yambong hau yambong nupi ama thinaba thorase koino ne nang hairidubo sija madu chatnaba yaba waro chatnaba yani khanduna wafamse huduk chabani nangi wafamdo engondadi chatnaba yaroini yambong
ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯉꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯂꯩꯃꯟ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯨ ꯃꯨꯟꯕꯤꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯩꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯆꯤꯡꯊꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯁꯤꯖꯗꯣ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯞꯄ ꯈꯪꯖꯤꯟꯗꯨꯅꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯤꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯑꯁꯨ ꯌꯣꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖꯥ ꯅꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕꯤꯗꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯛꯄꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯃ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯂꯥꯕꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯁꯦ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯀꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯁꯤꯖꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯅ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯗꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯕꯣꯀꯪ ꯃꯄꯥꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯕꯣꯀꯪ ꯃꯄꯥꯜꯗꯤ ꯀꯕꯣꯀꯪ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯌꯣꯟꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅꯤ ꯁꯤꯖꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯐꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯥꯔꯊꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯦꯈꯔꯁꯨ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯁꯤꯒꯦ ꯁꯤꯖꯗꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯤꯖꯩ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 8ꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ After 7 years ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯎ ꯅꯤꯔꯨꯄꯣꯟ ꯇꯧ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯗꯝꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡꯗꯨꯗ ꯙꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯁꯤꯖꯒ ꯁꯦꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯗꯤꯞ 9 ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ 9 ꯇ꯭ꯔꯤꯊ 9 ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯕꯤꯙꯨꯃꯨꯈꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯤꯖꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯤ ꯕꯤꯙꯨꯃꯨꯈꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯁꯤꯖꯥ ꯁꯦꯈꯔ ꯊꯩꯕꯣꯡꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯅꯤꯔꯄꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡꯗꯨꯅꯤ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯅꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯈꯔꯅ ꯑꯍꯣꯏꯗꯩꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯙꯨꯃꯨꯈꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯅꯤꯔꯄꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯔꯤ
Sijagi pukningda asumna marol loli. Aidi ohi pandi, mahi yandi, mapal sarasu, sajibugi mangau thibanong lina, sena kaina mai chak hapido. He layoiraba thaibong pambi, nangdi achamba thaibong pambi natte. Luidam thaja pakhang bagi leibak tauba thaibong pambi do. Madudagi haibong charung amata thada hanbiro. Haying aina ichagi mama oiraga hibong charung dugi laman singzage. Aigi khoji khada thaibang nawa amatadi maru hulhanbiyo. Aigi siyom nungsigi hangliba maphamse nangna mensinbiyo. He layoiraba thaibong. Mama ming thol phangning manang ngaurabi ikhau langnabi aigi awabase amuktadi kokbiyo. Asumna pukningda marolon hikna kablakle Sijado. Nungshiraba layoiraba thaibong pambiduna khanghaudana nungsitki sahum amana mana singdo leng chatle. Madu ubada bidhomukhina soidre Sija nangi ningba thongani. Sijado kabladuna ngasi mafam sidagi hankibada ningba thongba ngamba oijage. Iche aigi ningba se thongjage ko. Asumna bidhomukhina laifamduda Sijabu kon hikna kappi. Matam khara leiraga Sijado naupure. Makum matha oiraklabada angang nupi macha ama pokle. Manemna Tampha Yaikhom tangna phangi haiduna Tamphashna haina mingthole. Uhai pande kanana so haikidre. Awabadana masaruk oiramba Sijagi punsi tapna ngan thorakle. Maku ibungona magi makhut chabire. Adubu Sijagi mafamda pendaba amadi lei. Samas amadi chatnabi anishi. Matamga chashin chusinadaba leikang charaba chatnabi. Hoi, thenglabasu thengna makuna magi khut charasu kadaidano magi pendaba awatpa amadi adumakle. Amukmuksu sauningi. Inthokpa adumak inthoklambana phabra. Singna ningbadi phawi adubu singna ruraga kari kanai. Arimbani haukibana haukiba oirasu tungda lakadaba punsigi thaudok singda haukibana maram oiraga khajikta phawba amakpa mata leihaningde. Nongma sum haukibana haujikti Tamphashna su lairik tamba school da chatpa haure. He matam nga ida ko nangse awonba ahongba kayagi phizi ni nangna pairiba. Ayuk chakcha mangni nongmagi chinglembido luhong barton ama pai lai. Luna tinabi mamanabi ubada khamba yadana mitki bido inga nong hogum ihaurai. Yam thazadiye. Phukdaune ekta phausil abani kaino.